Bahasa India. Janam, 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 itu pyar sota hai. Khalil Yasin atas kehadiran di Majelis Riyadul Jannah, dan juga saya ucapkan terima kasih atas bimbingan dan nasihat di Riyadul Jannah Madura. Alhamdulillah, beliau ini mubalig favorit Riyadul Jannah cabang Madura. Alhamdulillah. Nggih, matur nuwun, nggih, matur sakalangkong, Yai. Abdhina titip-titip. Mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan panjang umur dan sehat walafiat. Monggo, langsung saja sebelum kita tutup, kita dengarkan dahulu nasihat sekaligus majelis ta'lim yang akan disampaikan oleh panjenenganipun Kiai Haji Khalil Yasin dari Bangkalan Madura. Kepada beliau, waktu dan tempat kami persilahkan. Shallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'una al-a'izza wa masyayikhuna al-ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru, secara istimewa jajaran para habaib, khadimul majlis, Al-Habib Abdurrahman bin Hasyim Barakbah. Salèrana sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan Gus Rafi'ul Hamid bin Kiai Haji Abdurrahim Syadzili, jhughân dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan sè molja Gus Ibrahim bin Kiai Haji Abdurrahim Syadzili. Ajunan Gus Muhammad bin Kiai Haji Ahmad Syadzili. Ajunan Gus Abdul Qadir bin Kiai Haji Ahmad Syadzili. Al-Habib Zain Ba'abud. Al-Habib Abdullah Al-Hamid. Al-Habib Anis Maula Khela. Jhughân ta' kalèp Habibana Al-Habib Syekh Segaf As-Segaf, bân sadhâjâ jajaran para alim, para ulama, para guru, jhughân sahibul manzil, èngghi ka'dinto Kiai Haji Ismail beserta jajaran majelis keluarga dari Al-Barokah. Jhughân ta' kalèp ajunan Aba Basyir sè ampon ngater dân kaulâ sampè' dâpa' dâ' tempat ka'dinto, bân sadhâjâ anggota Riyadul Jannah, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, insyaallah kaulâ bân ajunan bânnè coma apolong è dhunnya, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan bhâkal apolong areng-sareng. Riyadul Jannah bhâkal dhâddhi kendaraan kaulâ ajunan bingkèngan maso' dâ' ka sowarghâ. Amin. Mangkana, makè bilâ'â ajunan jhâ' nyèmpang dâri Riyadul Jannah. Bân dân kaulâ asli Bhângkalan. RJ Madhurâ nèka berpusat di Pamekasan. Meskipun dân kaulâ nèka jarak dua kabupaten dan tak bisa hadir malolo karena jarak sè sanget jauh, tapi dân kaulâ menyatakan bahwa saya adalah menjadi anggota Riyadul Jannah, bân noro'a Riyadul Jannah sampè' ka sowarghâ budiyân. Mangkana ta' langkong, sampèyan mangkèn onèng ka kaulâ, mon sampèyan budiyân salamet maso' sowarghâ, Kholil Yasin tadâ', sarèyaghi kalowar. Mon Kholil Yasin sè salamet, sampèyan sè tadâ', sampèyan èsarèya. Mon padâ ta' salamet, padâ jhâ' jhung rè-sarèyan. Kèng padâ salamet. Amin, Allahumma. Ajunan sadhâjâ budiyân bhâkal salamet. Amin. Allahumma. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Usiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Manossa nèka budiyân maso' sowarghâ nèka bânnè ghântong-sèttong, tapè bâdâ rombongan, ada kelompok. Manossa nèka maso' sowarghâ bânnè ghân rang-kasorang. Mon pas èpanggil ghântong-sèttong, hadirin, sampè' 8 taon ta' kèra marè. Bâ mangkèn to bârâmpa èbu sè hadir, pas panggil ghântong-sèttong, bilâ sè marèya? Kak Misnari, maso'. Kak Misnaji, adâ'. Kak Miski, adâ' malaèkat akemmè, ghântè Kak Dulla. Bilâ sè marèya mon sanèka? Nanti zumara semuanya masuk surga dengan kelompoknya masing-masing. Amin. Maso' sowarghâ kalabân rombongan bâng-sèbâng. Amin. Sehingga nanti ajunan nèka ghâmpang panggilla. Anggota Riyadul Jannah Malang maso'. Ajunan maso' sadhâjâ dân kaulâ akantè ngamaso'aghi abhârengnga sampèyan. Nèka faidana orèng along-polong, mangkana Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad menyatakan, "Man jalas, janas. Man sahab, sahab." Orèng nèka mon along-polong bhâkal èpapolong. Orèng nèka mon aca'-kanca'an bhâkal èghibâ bi' kancana. Mangkana Al-Imam Hasan Basri ka'dinto ajhellassaghi bân makon, "Istakthiru minal ikhwan, fa inna likulli mu'min syafa'ah yaumal qiyamah." Pabânnya' kanca, pabânnya' apolong. Karna kanca nèka budiyân bhâkal narèk kaulâ ajunan dâ' ka sowarghâ è akhèrat. Amin, Allahumma. Bhâkal patang ghibâ, patang ghibâ, patang ghibâ. Èbâ, mon ghântong-sèttong kaulâ bân sampèyan kobâtèr ta' salamet, kèng mon la apo'-kalompo' nga' nèka. Pao nèka mon èjhuwâl ghân sèttong, sè matta ta' èghibâ, èpèlè sa'-massa'an. Kèng mon borongan napa-napa polè sè matta, makè sè lotto' noro' bân la'-ola'an ka sowarghâ jâ, hadirin. Sehingga mon la along-polong nga' nèka, insyaallah salamet kabbhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mangkana maghi bilâ'â kaulâ bân ajunan mandhâr bisa istiqomah, mandhâr bisa'a ajhâlannaghi kalabân kontinuitas, kalabân ros-terrosan, kalabân ta' bu-ambu, kalabân istiqomah. Kaulâ bân ajunan èjhânjhi bi' Allah bhâkal husnul khotimah, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Aslina manossa nèka salamet bân ta' salamet nèka ampon ètantowaghi, hadirin. Semua yang hadir ini sudah ada takdirnya masing-masing. Kita yang hadir sudah ada ketentuannya bâng-sibâng. Iyâ, kor la ngartè la, iyâ. Arè la ceramah rèng ngantok nè. Karna jhâ' nèng acarana sè Pringgondani cè' malem, ah. Paka' kanto cè' jhâuna, dhu, paburuna mobil haram ebbana tèghâ bunter. Ghânèka mangkèn ampon pokol 11.30. Èterrossaghi nèng. Sampè' kol bârâmpa pangajiân? Sampè' sobbhu. Mon sampè' sobbhu jhâ' ngonjhâng penceramah, ngonjhâng diesel bhâi. Lagi sampè' dhuhur ta' kèra matè kor bâdâ solar raju. Allahumma sholli ala Muhammad. Setiap kita itu sudah ditakdirkan oleh Allah, selamet napa ta' selamet, sèra sè maso' naraka, sèra sè maso' sowarghâ, itu sudah ada takdirnya. Sadhâjâ sè hadir nèka ampon bâdâ ècabbhâ, nèka bhâjjhrâ, nèka ta' bhâjjhrâ, nèka calaka, semuanya sudah ada. Sehingga setiap kita sudah ditentukan, ini menjadi orang yang bhâjjhrâ, ini menjadi Peddhong bâ'na. Iyâ, la dâ' iyâ, apa, Mai? Dhâddhi, sadhâjâ ampon bâdâ takdir. Orèng kondhâng laggi' pas adhâbu, "Iyâ, mon la ètakdir maso' sowarghâ la marè ètantowaghi, kadâ'. Iyâ, mon naraka la marè ètantowaghi, apana ghi' asolawat? Apana ghi' adzikkir? Apana ghi' majlis maulid betta? Apana ghi' bâdâ'â along-polongan bân ulama? Anu apa ghi' abhâjângnga? Mon la sè maso' sowarghâ la ètantowaghi, naraka la ètantowaghi." Hadirin, takdir masuk surga dan masuk neraka itu sudah ditentukan. Bahkan ètantowaghi ketika lambâ' kaulâ ajunan è lem tabu'na orèng seppo binè'. Makana ada salah satu hadis Nabi Muhammad yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Innallaha wakkala birrahmi malaka." Setiap orèng binè' ngandung, ka'dinto èberri' sèttong malaèkat sareng Allah. "Fa idza aradallahu an yaqdiya khalqahu," ketika Allah akarep nantowaghi takdirra dâ' ka bhâji' sè bâdâ è lem tabu', malaèkat nèka mator dâ' ajunan Allah, "Ya Rabb, adzakarun am untsa?" Bhâji' nèka lakè' napa binè'? "Famal ajal?" Omorra lanjhâng napa pandâ'? "Famar rizq?" Dhunnyana rejhekkèna dhiddhi' napa bânnya', syaqiyyun am sa'id, dhâddhi orèng calaka maso' naraka, napa bhâjjhrâ maso' sowarghâ. Empa' takdir nèka ampon ètantowaghi dhâri tabu' rèng seppo binè' kaulâ ajunan, sehingga kaulâ bân ajunan mangkèn nèka takdir ampon lastarè. Cuman, ca'èpon ulama, takdir nèka bâdâ duwâ', bâdâ takdir nèka nyamana takdir mubram, sè nomer duwâ' bâdâ takdir nyamana takdir mu'allaq. Napa sè ènyamaè takdir mubram? Takdir mubram nèka takdir sè ta' bisa èobâ. Lo' mènta, lo' messen, ètantowaghi bi' Allah, la kadhung ètantowaghi kaulâ bân ajunan ta' bisa ngobâ, nèka nyamana takdir mubram. Contona, kita terlahir dari seorang ibu yang mana ta' messen, ta' ngangghuy proposal, ro-moro dhâddhi ana'na Bu' Misnadi, ro-moro dhâddhi ana'na Bu' Misriyah, ro-moro dhâddhi ana'na Bu' Fatimah, nèka ta' messen, ro-moro dhâddhi kaulâ bân ajunan, ngghi. Dua, diciptakan jadi laki-laki atau perempuan. Kita tidak pernah meminta, ro-moro dhâddhi lakè', ro-moro dhâddhi binè'. Mon la kadhung dhâddhi lakè', dhâddhi binè', nèka ta' bisa èobâ, karena ini takdir mubram. Mon la dhâddhi ana'na Bu' Misnadi, lo' bisa aobâ ambu' ka Bu' Maryam. Nèka takdir mubram, ta' bisa èobâ. Sampèyan pas adhâbu, "Masa' lakè' ta' bisa èobâ?" Ta' bisa. Lu Durjâ Gamalama bân Lucinta Luna lambâ' mè' èobâ. Kassa sè èobâ karo sèkoddhâ. Mon orèngnga pagghun lakè'. Iyâ, mon karo sèkoddhâ makè ghulâ bisa ngobâ kor la bâdâ ghârâjhina. Lho, tanggi, Lucinta Luna itu kan laki-laki. Èsuntik dâdâna pas malembung duwâ'. Sè mon bâbâ èketthok pas èyebbhur è padâlemman. Makè ghulâ tokang kor la bâdâ patèl, kor la bâdâ todhi', tokang ngobâ ghulâ. Tapè kan orèngnga pagghun lakè', Lucinta Luna itu dua kali operasi tenggorokan, sowarana pagghun lakè'. Terus, Lucinta Luna tuh sampè' mangkèn nèka tuh pagghun tombu jhânggu', tombu songot nangghing cokor. Berarti hormonnya tetap laki-laki. Dan dia akan mati sebagai laki-laki. Malaèkat ta' kèra kalèro budiyân. Mon mayyit lakè', "Man rabbuka?" Mon mayyit binè', "Man rabbuki?" Lucinta Luna, "Man rabbuka, Kè?" Ta' kèra. Pagghun "Man rabbuka?" "Wa laisa dzakaru kal untha," dan tidaklah sama laki-laki dengan perempuan, pala lakè' lakè', pala binè' Terlahir dari siapa? Takdir mubram. Jadi laki-laki dan perempuan, takdir mubram. Al-haram, towa. Towa nèka takdir mubram. Ta' bisa èobâ. Sampè' mangkèn adâ' dokter sè bisa ngobâi towa nèka. Adâ' dokter bisa nambâi towa. Dokter sè ka'emma sè nambâ'âna towa, jhâ' makè dokterra kèro' sakalè. Mon la omor 90, makè ngangghuy salebbâr SD pagghun ngol-ngol. Makè bâdâ lagu, "Pasang gigi palsu, kembali muda lagi." Iyâ, ngodâ polè, kèng ta' nèng pakè kè' tettel jâ. Mungkin konè'è. Lo bisa, towa nèka takdir mubram, ta' bisa, yo. Wal maut, matè. Matè nèka takdir mubram, takdir sè ta' bisa èobâ. Tidak ada satu orang pun yang bisa terhindar dari yang namanya mati. Dhâddhi, è lem tabu' nèka ètolès lakè' napa binè', ini takdir mubram, tidak bisa dirubah. Sè nomer duwâ' ètolès takdir ponapa? Ar-rizqu, rejhekkèna, bânnya' napa dhiddhi' nèka, soghi napa malarat nèka ampon ètantowaghi. Oh, ada yang tidak ngerti bahasa Madura. Cuma tak aku belum, aku gelak. Andaikan tahu dari tadi saya campur bahasanya sesibak-sesibak. Ta' langkong, ta' langkong kita onèng. Saya ulang dari awal ya. Assalamualaikum. Loh, kenapa tadi enggak ngasih tahu sampean? Karena bahasa Jawa dengan bahasa Madura itu ada yang agak mirip, ada yang sangat jauh. Ada yang agak mirip, dahar. Itu sama, Madura juga, dhe'er, agak sama. Ada yang sangat jauh. Jawa itu alon, Cak. Itu pelan. Madura alon, Cak, juga kencang deh ya. Lebih. Maka mon pas bâdâ orèng Malang, ada orang Surabaya, sè lakè' Surabaya, terus yang cewek orang Madura menikah, yang istri tidak ngerti bahasa Jawa, yang Jawa gak ngerti bahasa Madura, kiamat kubro ini. Malam pertama si suami bilang, "Dik, cekel, Dik." Orèng Madhurâ rowa cekkel tegghu' lè'èr, mandellè. Oh, cekkel. Oh, cekkel, neng. Mon Madhurâ, neng. Sè ca'na kanto cekkel soro tegghu'aghi. HP maksudnya HP. Cekkel, Di', cekkel, no, cekkel. Cekkel. Lah, orang Madura kalau tidak mau hamil itu namanya masuk KB. Itu orang Madura. Jadi si istri bilang, "Masuk KB, Mas." "Iya, Dek, masuk KB." Masuk KB, kembar. Loh, betul ini, jangankan yang bahasa Jawa, Madura saja, orang Madura ketika sudah pindah dari Madura ke luar Madura, bahasanya berbeda. Di Kalimantan itu paling banyak orang Madura, di Kalimantan Barat. Itu bahkan lebih banyak dari orang Madura asli yang ada di sini, lebih banyak. Tapi bahasanya sudah berbeda. Di Kalimantan Barat itu saya pernah ceramah di sana, nyampe sana, barangkali Pak Kiai mau jalan-jalan, "Mari Kiai, ke tembok." Jalan-jalan ke tembok, para' entok-tok ka cèthak kabbhi ghun. Wah, jalan-jalan ke tembok, rèken ko' nyengghu tekkè' dâ' remma. Loh, tembok itu kan dinding itu, kata orang Madura. Saya diajak jalan-jalan ke tembok, nyengghu cekcek ngala. Saya ceramah ke Kalimantan Selatan, orang Madura menawarkan, "Barangkali Kiai mau pencok." Apa boleh pencok? Ternyata saya tanya, pencok itu rujak. Kata orang Madura yang ada di Kalimantan Selatan namanya pencok. 3 bulan yang lalu saya ceramah di Bawean, nyebrang dari Gresik. Orang Madura di Bawean ada yang menyatakan mancok. Rojhâk jâ mancok. Mon orang Bawean mantar ka Bhângkalan, mancok duwâ', Lè'. Èjâwâb, "Ta' osa mellè, ngala' dhibi' è kandhâng." La marè campor bhentong calathong apa? Wes, saya ulang, saya pakai bahasa, saya campur ya. Pakai bahasa Indonesia, saya campur bahasanya sesibak-sesibak, nggih. Hah? Bahasa nasional. Ya, coba iku bola, bu gela. Mun tidak dikebala. Bahasa India. Bahasa India. Janam, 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 itu pyar sota hai. Gak boleh, gak boleh, gak boleh. Tadi kita sudah baca sholawat, nggih. Tadi kita sudah baca zikir, masa ditutup dengan lagu India? Arè padâ bân ngakan kacang din-budina teppa' ka sè lotto, ngono ya. Wis, saya ulang. Takdir itu ada dua. Setiap kita sudah ditentukan takdirnya oleh Allah. Ada yang ditakdirkan masuk surga, ada yang ditakdirkan masuk neraka. Setiap manusia sudah ada takdirnya, Bang Sibang. Masing-masing. Terus, kalau sudah ditentukan surga, sudah ditentukan masuk neraka, untuk apa kita ibadah? Kata ulama, takdir itu ada dua. Ada takdir namanya takdir mubram, takdir yang tidak bisa dirubah. Ada takdir namanya takdir mu'allak, ditentukan Allah, tapi manusia diberi kesempatan untuk mengubahnya sendiri. Jelas? Paham? Lah, bayi yang ada di dalam kandungan ibu, ada empat takdir yang ditentukan. Satu, jadi anak laki-laki atau perempuan. Dua, ditakdirkan jadi anak orang kaya, ditakdirkan banyak rezeki atau sedikit. Tiga, umurnya panjang atau cepat mati. Napa dhuli matè. Yang keempat, syaqiyun am sa'id, masuk surga apa masuk neraka, itu sudah ditentukan oleh Allah mulai dari kandungan seorang ibu. Cuman, dari empat takdir ini, kata ulama, yang satu namanya takdir mubram, diciptakan jadi laki-laki, ini takdir yang tidak bisa dirubah. Yang tiga bisa dirubah. Orang yang ditakdirkan menjadi orang kaya, maka bisa dirubah menjadi orang miskin kalau dia melakukan hal-hal yang menyebabkan kefakiran. Orang yang ditakdirkan menjadi orang miskin bisa menjadi kaya raya kalau dia melakukan apa yang bisa menyebabkan kaya. Jelas? Jadi takdir itu sudah ditentukan. Ini banyak rezekinya, ini sedikit, sudah ditentukan dari dalam perut ibu. Makanya firman Allah, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya "Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat." Saya bagikan semuanya sudah diatur, ada yang tinggi, ada yang kaya, ada yang sedang, ada yang miskin. Semuanya sudah ditentukan oleh Allah.